nanti aku rasa itu kayak dia. Nanti aku rasa. Ya. Gede one. كميرة هندو. أنا عايز تعرك عايز أفرق. أفكار لك. فكرني الله. Do you have boyfriend? No, yelling him. تودي تقاوي. No, فكرني yelling him باو مسكينة. أنت عسر الكتاب بالكوكو. أتالو تلك الله. نسنا الله فكرني زي بلين برسوا يلا نيلاتك. كم فلا ندي. فلا لو رز 10. سرني لما. بالله لا. ها؟ كاتيم أنا شوي كاتيم. تقبلشوا؟ باو ألين فكرني عدلن باو ألين باو. الله بقى عندي. شيء كده تقدرك هذا. أنت كان حمين أمه. They ask me if I have boyfriend and I don't have boyfriend. I have husband. Okay, it's okay. It's okay. Don't go angry. Don't go angry. You know, I'm not angry, Andy. Okay, don't matter. It's okay. No, your boyfriend is my friend. Oh, really? Yeah, really. This I know him. This good guy. He's a good guy. Yes, I appreciate that. You have a nice man in the world. Yeah. He's cute. On the world. Yeah, it's cute. Yes, he's a nice guy. I know. He's cute and he's konjo. Yeah, konjo. Yeah. تمام konjo. You have respect. You have discipline. Respect. Yes. Yeah, respect. What I can say. أصلي. Oh, respect. ما أقدر. Yeah. أنت نسي تتقراي مثله. أنت مش واخد تسأل له حبت ده. من ما يعطي سوا. لا أنا حبت ده I don't know. سلري له. أعطني سوا. أنا جيم نانسات. Guys. No, I gonna go. Oh, you're gonna go. Okay, bye. Any Zephin Bayini live. It's nice to meet you guys. Nice to meet you, my sister. Nice to meet you. Bye. ሰላም ጋይስ እንግዲህ እንደምትመለከቷቸው ሁለት የሚያምሩ ኮንፊደንት አቤት እቺ ምን ማለት ነች? ክላኬት እሺ ስሙ አሁን ቤቴ አይታችሁታላ ሂሊ ቤቴ አይተሽዋል የምኖርበት ቤት ወንድምሽ በ25 አመቱ እዚህ ደረጃ በመድረሱ ምን ይሰማሻል? እኔ ነገር ደስታ ኮርቻለሁ እሺ አንቺስ? በቃ በጣም ደስታ ይሰማኛል። አረ እኮራባለሁ ማርያም ነው በዜማ አርጉት በዜማ በቃ ምን ያህል እንደምትኮርብኝ ነገር እኮራባለሁ ኦ የኔ ወንድም ኦኬ ጋይስ እንግዲህ ሁለት ከነሱ ጋር ብትውሉ ፈታ እያላችሁ ነው የምትውሉት። ትንሽ ኢነርጂያችሁ ይደክማችኋል እንጂ ፈታ ይኸው እዚህ ጋር ኮንፊደንስ ብቻ ነው በቃ የታባችሁ። እስኪ ሞዴል ዋክ እናሳያችሁ ነው። እኔ ልጀምር። እሺ የማይክል ጃክሰን ታንኩ አንቺ ቡም got me I was scared to take your breath didn't want you to move أنا guys أنا boom like this boom wee نعم cheers سلام يا تركي كميس هذا أنا فاسخن سكال خياخي هذا أنا ترى لهم يعني كورة وندم متعب عين جوجر تاخوين جوجر تبلاش دي خوين أي أتا نجوس أتاني عد نجوس قلت من خدم مش كده بالله أدوناي تاجنا كل سرح يزغت خد أدوناي أتلوه سباي
علت ولي تقنع 10,000 قرش بالعلم بلي هذه اسمع بساتنا እየሰደበችኝ ነበር አዶናይ በለጠሽ ምናምን እያለች በቀድም አለ ايش بلس علي بلس بلطني انا هنا يا زين ويك اكتب لك زين انا غلط دوقرنا لا انا باخذ انا باي هيني برا كوت كذا